Uno de los maestros del terror del siglo XIX, alabado por toda la sociedad moderna como la persona que podría causarte miedo a través de sus hojas, el hombre que superó sus miedos y se los transmitió a sus lectores, sobreviviente a varios intentos de suicidio, el magnánime, el infortunio, el grande Edgar Allan Poe. Esta historia tiene lugar en el periodo del romanticismo del siglo XIX. Esto se infiere de la atmósfera triste y gótica de la historia. Influenciado por la era de las historias góticas y melancólicas, Poe escribió una historia de terror que mezclaba elementos aterradores con temas actuales como el alcoholismo, el matrimonio y el amor hacia los animales. El gato negro es una historia donde te representan el mal presagio y la mala suerte que se adjudica a un gato de color negro. Aquí aplica el contexto sociohistórico de la producción literaria, ya que esta creencia que se tiene de que un gato de color negro representa mal augurio, esto obviamente fue tomado a consideración al momento de crear la obra. Y aunque actualmente ya casi nadie cree en esa creencia, casi todos la conocen, ya que cada vez que alguien ve un gato negro, es innegable que se te viene el recuerdo de la mala suerte que según representa. Edgar Allan Poe fue uno de los más ilustres autores de su tiempo, distinguido principalmente por sus relatos de terror. Nos trae una de sus obras por la cual fue reconocido, que, a pesar de ser un relato de poca duración, ha trascendido posicionándose como un símbolo del terror del siglo XIX. Su obra, El gato negro, nos narra un pequeño thriller de un hombre que es guiado hacia la locura misma. Su composición cuenta con lo siguiente. Es un cuento que no abarca demasiadas hojas. Su género pertenece al horror. Cuenta con una narración gótica. Por parte de la narración nos presenta a un omnisciente, siendo él mismo el narrador que ha vivido la historia que se da a través de sus palabras. Su orden es de forma cronológica, por una pequeña excepción del principio, pues empieza desde que es un joven hasta que alcanza los horrorosos actos que comete a su edad adulta. Con respecto a los personajes se puede destacar a 4, entre los cuales se encuentra el protagonista de la obra, el cual es el mismo narrador, su esposa y finalmente sus 2 gatos, que si bien no participan de forma activa en la obra, forman parte de la telaraña de acontecimientos en los que se vuelve partícipe el protagonista. Sin embargo, la verdadera pregunta importante es, ¿qué significa la obra? Esto, a modo de opinión personal, creo que se refiere a la propia naturaleza del hombre mismo, puesto que para Poe, la maldad se encuentra en el corazón de cada hombre, alojada en el mismo. Sin embargo, este necesita un detonante para que salga a flote, en este caso, un gato negro. Pero también nos quiere dar una advertencia que ciertos actos pueden ayudar a que este potencial de maldad salga a flote, como son las adicciones, y por sobre todas las cosas, el no buscar ayuda y una manera de sacar estos de manera saludable. Como es costumbre en los relatos de Poe, en primera persona, no conocemos el nombre del protagonista. Se nos infiere que está a punto de ser muerto por alguna circunstancia que ha cometido, además de darnos una advertencia sobre que, en realidad, no está loco, aunque difiere que no vamos a creer en su historia, debido a los acontecimientos que va a describirnos, tratándonos de convencer que su comportamiento no es el resultado de su locura. Describe que cuando él era joven, fuera muy bondadoso. Sentía auténtica pasión por los animales. Se casó joven con una mujer que compartía sus pasiones. Explica que poco a poco fue volviéndose cada vez más irritable e indiferente a los sentimientos ajenos,
al punto de empezar a maltratar a su esposa y a sus animales, además de hablarnos de su problema con el alcohol y su cambio de comportamiento. Sin embargo, después de unas palabras más del escrito, nos encontramos con el primer asesinato de la obra, su gato negro. Pero describe igual que sintió adversidad, pena e incluso remordimiento acerca del asesinato de su gato negro, llevándolo a buscar algún reemplazo para este, encontrándolo en un mar. Otro similar, puesto que no era igual debido a la mancha blanca que poseía en su pecho. Pero pronto, el mismo narrador cuenta que de igual manera le agarró odio al gato, llevando a su vez a la no intencional muerte de su esposa. Buscando una solución, la lleva al sótano, donde la encierra en una de las paredes. A su vez, se da cuenta que el gato que trató de asesinar horas antes no se encontraba, dando a entender que por fin pudo dormir en paz, ya que el animal no se encontraba. Tiempo después, los policías irrumpieron en su domicilio, debido a que él era el principal sospechoso de la muerte de su esposa. Él les mostró toda la extensión de la casa, incluyendo el sótano. Los policías no encontraron evidencia para poder culparlo, mas sin embargo, con el afán de mostrar su perverso orgullo, golpeó fuerte la pared que había tapizado para ocultar el cadáver de su esposa, para demostrar lo fuerte que eran sus paredes. Pero como una ironía de la vida, un fuerte maullido salió de la misma, haciendo que los oficiales descubrieran el tapiz, solo para encontrar el cadáver de la esposa con algo en la cabeza: un gato negro. Este cuento comienza revelando una serie de hechos desgarradores, donde Edgar Allan Poe narra los diversos acontecimientos por los que un hombre se ve enfrentado, mostrándonos la perversidad como la causante de crueles momentos. Este es un relato que se cuenta de una manera macabra y cruda. Conforme vas leyendo, te das cuenta lo frío que es el personaje y lo escalofriante que es. Esto no se aleja mucho de la realidad y es algo que diariamente pasa, aunque no lo podamos llegar a asimilar. Este aterrador cuento encarna las ideas de Poe sobre el funcionamiento patológico de la mente criminal. Poe creía que los criminales están dispuestos a entregarse no por culpa, sino por el placer anticipado de desafiar la autoridad moral. Evitar que la policía parta y golpee los ladrillos que ocultan el cuerpo de su esposa. Está motivado por el deseo del narrador de tapar su triunfo. Un triunfo el cual claramente está lejos de ser correcto para cualquier persona normal y que tenga algo de ética en sí misma. El cuento del gato negro de Edgar Allan Poe, a pesar de tratarse del relato de un feminicida, históricamente su abordaje escolar ha sido desde el género terror. Estás ante una historia que, aunque contada desde la perspectiva de un personaje masculino, cuenta la historia de un matrimonio que terminó en feminicidio porque el esposo era alcohólico y le dio un puñetazo en la cabeza a su esposa. Legalmente, no hay duda que se trata de un acto feminicidio. Entonces, ¿por qué lo asociamos con mitos en lugar de relacionarlo con un problema que afrontamos en la actualidad? Esto ha sido El Gato Negro por Edgar Allan Poe.